jednu příčinu vidím ja na každý pad ještě tež v tom. Najskýre je ten pruský duch. Tu daleka było wiele mocniejszy, aż pola was w Hornej Łużyce. To zaczucie som ja stajnie miał. Gdyż się ja obladam, ja nie wiem, jak to w Hornej Łużyce było z tymi wojenskimi towarstwami a tak dalej. Najskiery są też egzystowali, ale choć są oni byli tak mocne, a takie Niemcy hurra patriotcha, nie mogę posługiwać. Ale tu je tak było, a to je po moim zaczuciu jedna z ważnych przyczyn, czego dla to nie było. Stajnie jest to jedno sprawo, że z tego rzeczy nie możesz nic zapocząć, że z tego tak a tak dalej nie przyjdziesz. Gotowe. A ja sam poznał, idzie na zakładnej szuli, z tego możesz dalej przyjść. To je ten wielki rozdział tej rzeczy.